Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo ang kagurangan. Sararo kita sa sadong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magropya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon. Pagpaklay, ang literong albay, gabos sila.
Hello. Song. Check 1, 2, song. Good afternoon, dear brothers and sisters. Please stand for our opening hymn for our novena to Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angel choirs above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down on this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men,
and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. response to the supplications, Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Ipamigbi na po niya to an orasyo imperata. Pamigbi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mo mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imo linalang. Day minasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatian minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padago sa labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mo mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mo mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad.
natural man o kagibuhan ning tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sa ngaran ka na Ma, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Isabay man yato sa satong mga pamili ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat for the gift of life, dulot ni Jillian Faith Bercilia. Blessed birthday, gift of life of Erlinda Daria, dulot ni Angie D. Fuelas. Pasasalamat man, dulot ni Jean Barceliano, Mr. and Mrs. Betty Abinal, Grace, and Thanksgiving in honor of Saint Gabriel, Saint Michael, and Saint Raphael, dulot ni Rene and Royce. Mga special na intentions sa kahagadan ni Jean Barceliano, for new job for Annalisa and Alvin, for healing and fast recovery of Warren, dulot ni Grace. Safe travel for fishing and protection of our brother, dulot ni Oliver B. Oplida. For the fast recovery of Adolfo, dulot ni Ann B. Mirafuentes and family. For healing and fast recovery of Mercedes, dulot kan Olaso family. For healing and fast recovery of Helen Liaguno, dulot ni Ivy Liaguno and family. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag. Kay Rafaelito, dulot ni Mrs. Arlene C. Ante and family. Cornelia, dulot ni Susan Belieza and family. Kiko Razon, sa iyang death anniversary, dulot kan Laude family. Ki Teresita, Vicente, and for all souls, dulot ni Grace. Ki Julieta Armingol, dulot ni Jean Barceliano. Sa kalag ni Miguelito, dulot ni Eloisa Fortes and Edward Lodronio. Para ki Eugenio, dulot ni Mr. and Mrs. Leonardo Manalo and family. Ki Amada, dulot ni Mr. and Mrs. Betty Abinal. Ki Raywell, dulot kan Arcega family. Ki Constancia, dulot ni Tess Talde. Ki Calixtra and Teodolfo, dulot ni Anby Mirafuentes and family. For all souls, dulot kan Olaso family. Ki Teopisto, dulot ni Mr. and Mrs. Edgar Daet and family. Ki Helen Casimera, dulot ni Bem Romano Berango. Ki Virgilio, dulot ni Ivel Yaguno and family. Sige raray, Diyos maray na hapon po sa inyong gabos mga tugang. Ngunyan, kapiestahan ni San Miguel, San Gabriel, asin San Rafael, Arcangels. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Magawit sa kagurangnan, kita sa iyang banwaan, inapod maging manal, tinipon maging sarong, sa Diyos na sa tungkag tubos. Sa ngaran ka na Ama, sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya sing katuninongan ni Jesucristo kagurangnan ta, pagkamot kan Dios, sin pakisamaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, ang tans to mga kasalan, tangani magkanda o kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos,
asin sa indo mga tugang na ako'y pamili sa kaguranan tang Diyos. Mayarak manlugod sa tuon, Diyos na makakaman, sin pagkapatawadan sa mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, sin sa daga katoninongan, sa mga taong marayan buot, inoomaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli ka dakula mong kamurawayan. Kagurangnan na Diyos sa ading langit noon, Diyos amang makakaman, kagurangnan na aking bugtong Jesucristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka nama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan tinaban, kahiraki kami, ika na nagpapara kan mga kasalan kan tinaban, akoan sa mong pakimaherak, ika na nagtutukaw sa too ka nama, kahiraki kami, tay kasanan banal, ikasanan kagurangnan, ikasanan orog kalangkaw, Jesucristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na naghusay kan mga misteryo, kan mga angheles, sing katawohan sa makangalas na orden. Kaugaying warasan sa mong buhay sa daga, pakusugon kaining mga nagaantabay sa mo, mantang danay sindang naglilingkod sa imo sa langit. Uli kay Jesucristo, kagarang na niya mo sa imong aki, kaya ba mo nabubuhay as sinagahade, kasarokan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Enot na babasahon, pagbasa sa libro ni Propeta Daniel. Mantang naghihiling ako, ibinugtak ang mga trono sa mga lugar kaini. Ang sarong danay na buhay nagtukaw sa saro kan mga trono. Maputi siring sa niebe ang sa iyang gubing, asin nakakaagid sa telang purong lana ang sa iyang buhok. Nagkakalayo ang sa iyang trono na igwanin mga ruedang naglalaad. Hali sa iyang trono, nagbubulos ang sarong salog nin kalayo. Yaon duman ang ribo-ribong tawo na naglilingkod sa iya, asin ang milyon-milyon na nagtitindog sa iyang atubang. Nagbukasan korte sa pagdangog kan mga kaso, asin binukasan ang mga libro. Sa bisyon na ini sa pagkabanggi, nahiling ko ang sarong garo tawo, nagrarani siya sako. Napapatos nin panganoron, asin nagduman siya sa danay na buhay, dangan ipinamidbid sa iya. Tinauhan siya nin autoridad, onra, asin kapangyarihan na maghade, tanganing paglingkodan siya kan mga tawo sa gabos na nasyon, rasa asin lengguwahe. Magdadanay ang sa iyang autoridad, asin mayo nin kataposan ang sa iyang kahadean.
tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa atubang ni mga angheles, mag-aawit ako sa imo, kagurangnan. Sa atubang din mga angheles, nag-aawit ako sa imong kagurangan. Pinapasalamatan ta ka, kagurangnan, sa bilog kong puso. Sa atubang kan mga Diyos, inaawit ko an sa imong kaumawan. Minado ko ako sa atubang kan sa imong banal na templo, asin minaomaw kan sa imong ngaran. Sa Sa atubang, tubang kin mga angheles, mag-aawit ako sa imong kagurangnan. Huli kan danay mong pagkamuot, asin kaimbodan. Huli taan sa imong ngaran, asin tataramon, ginibo mong halangkaw sa gabos. Kan mag-agrangay ako sa imo, nagsimbag ka. Huli kan sa imong kusog, pinakusog mo ako. Sa tubang kin mga angheles, mag-aawit ako sa imong kagurangnan. Kagurangnan o umawon ka kang gabos na hadi sa kinakban. Hulita na dangog nindaan sa imong mga itinaram. Mag-aawit sinda kan sa imong mga ginibo, asin kan sa imong dakulang kamurawayan. Sa tubang kin mga angheles, mag-aawit ako sa imong kagurangnan. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia. Sabihon mo, O Diyos, nagdadangog ako sa mga kataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nailing ni Jesus si Natanael na nagdadangadang sinagsabi siya, Uya, ang tunay na Israelita na mayo nin pagsaginsagin. Hinapot siya ni Natanael, ano ta midbid mo ako? Nagsimbag si Jesus, bago ka apo doon ni Felipe, kanitoon ka sa sirong kankahoy na higera, nahiling takana. Nagsabi si Natanael, Rabbi, totoong ika ang akin ng Diyos, ang ika na hadi ng Israel. Sinabihan sa ni Jesus, minatubod ka, hulita nagsabi akong nahiling taka, kanitoon ka sa irarom, sa sirong kankahoy na higera. Mga darakula pang bagay, kisa mga inian, mahiling mo. Nagsabi sa Isaiah si Jesus, sa katotoohan, sinasabihan ko kamo, mahiling nindo ang langit na mabuka, asin ang mga anghel ng Diyos na nagsasakat sa kanagihilig sa aki nin tao. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good evening po, o good afternoon sa Indo. Ang kapistahan kan mga Arkangeles, Miguel, Rafael, asin si Pasoro, si Gabriel, nagpapatunay na ining mga linalang na ini na spiritual o mga espiritu danay na naglilingkod sa tubang kan kagurangnan. Alagad, ang pagkakaiba kan ordinaryong anghel, bakong arkanghel, iyo na sa ordinaryong anghel, kay bana so pigsabing guardian angel, ini po mga ordinaryong messages ang pigdadaraninda. Tangbot sabihin kan anghel, messenger, no? From the Greek word angelo. Kung dakulaan mensahe na pinapadara, may kinalaman sa kaligtasan, ang ginagamit bakong ordinaryong anghel, kundi arkanghel na bot sabihin, halangkaw ang ranggo. Kaya, kung ilingon tayo ning mga sinugo, ng tulong arkanghel, si Miguel, yung bagay niyang
ang papatrol o nag nag-ano sa tuya, apod kaini, nagko-cover o naglilikay, nagpe-prevent sa tuya na sa lakayon kita nin mga spiritual na forces, arog duman sa sarong passage sa Book of Revelation, kung saan may nahiling na mga tanda, the sign of the dragon and the sign of Mary, the woman, clothed with the sun. As in, duman nakigera si San Miguel. Natapota, special ang message sa ini. Ninihulita, si Miguel is part of the act of salvation na may sadiri man kitang ang lambang saro may sadiring spiritual journey, kaya lang aramdaman na si Satanas na iyo ang pinuno kang mga bad angels, iyo po ang nagsusugot sa to. So sa katunayan, we can easily fall to the lures or to the enticement of Satan, no? Kayang mga paraan ng sa tuya, pagtukso. And Michael is the one in charge. So it's still part of our salvation. Ikadawa si Gabriel. Si Gabriel baga so nagbareta kan kay Maria na siya magiging ina kan para tubos. It was a very, very big news kung kaya it required an archangel to deliver the message. Ini naman na sa ining saro pa, si Rafael, iyo po iniso pinadarama na anghel na nagbulong ki Tobit, no? Sa Book of Tobit. So aki niya si Tobias binulong asin si Tobit mismong ama ni Tobias binulong po nito na nabuta. And Tobit, na yung ama ni Tobias may illusion si Ana. Si Ana, igwa po nin possession or nasaniban siya nin mga demonyo. As in, si Rafael ang nagtabang na mawara so mga demonyo. So, in general, ang botsabiyon, kan tatara mo na Rafael, God is the cure or is the remedy, no? Kaya ito bagang borobit-bit ni Rafael sa iyang statue, yung po ito so may hasang or part of the fish na iyo pong binulong duman sa pagkabota ni Tobit. Ngunyan, ang significance kaining mga arkanghel, iyo na ang liturhiya kang simbahan, niyaon po sinda, danay na nakaatubang sa to, nag-antabay, kaya baga sa Salmo responsorial, sa atubang ng mga angheles, mag-aawit kami kagurangnan. Every time we celebrate the Mass, nagtutugdo so liturhiya, kat simbahan na, bako sa nakita ang niyaon sa presente, when the Mass is offered, nandoon so tatlong division kang simbahan, no? Na susug sa catechism, there is the church militant. Kita ito na ano yung pasakinaban, nakikilaban sa karatan, sa kadikluman. Church triumphant, ito na po so mga santo, mga irito na sa langit.
dari nagpangidji sa to. Kay ba digdiin ng mga angheles, arkangeles, and all kinds of seraphim, cherubim, gapos po na sabi, hukbo kang kalangitan. So you can imagine, mapapanood ka ining chapel or ining simbahan because of the presence of these angels. Kaya lang, espiritu, so they do not occupy any material space and we do not see them. Ikatulo, so church suffering, yun po inisuna sa purgatorio na biga pangajita, every time nag-offer kitang misa for their the eventual na paghali sa suffering, purgatorio, sabi, kay riba man sinda. Paano daw yan nakaibahan? Paano nagdidig sa church suffering? Paano presente sa lambang liturgy? Data aram. Pero yan ang pigsabi. Meaning to say, itong epekto kang liturgy, kang misa, nararamdaman po kay itong mga nasa church suffering. Ninhulita, maski na kita nag-offer ki particular na intention for the repose of the soul of so and so, ini pong misa mismo, kumbaga, directed to the salvation of the souls. Dinulita yan mismo ang ginibo ni Jesus. Nagdopa siya duman sa krus, itong mga nainot na duman sa purgatorio, pinuntan baga ni Jesus, He descended into the dead, as in, kinuaso mga irituon, kay ba na si Adam and Eve. Kaya, ito pang nagduruman after the suffering of Jesus, ining Santa Misa na nagpapadagos kang suffering, ginibong pagsakit ni Jesus, iyo po na so naghahawas duman kang mga kalag. So you see how mysterious the liturgy or the Mass na dakulon pala na nag-aatindir, no? Kaya itong pagkanta takang santo-santo, banal-banal, dyan daw po nag-aarawit. Siguro at yan pag-awit na madadangog din do ng mga angheles, mga arkangeles, gabos na hukbo kang kalangitan. Dahil man imposible, baka paglawas na dyan sa gate kang simbahan, makahili na kamong may pakpak, yun na po garo ito so arkangeles. Kaya, dahil man na problemang magtubod kita na igwang mga arkangeles, why should the Bible speak of them? Halos so, mga libro sa Old Testament, no? So, istorya ni Jacob, istorya ni Jose, si Joseph baga, agom ni Maria, no? Nagpapasabong sa iya, sarong anghel. Magdolag ng iyaka mo sa Egypt. Alam nga man na imbento sa naiyan. Tapos ito si Jacob, nagturog siya na naginip siya na may nagsasakat papanaog ng mga angheles sa sarong stairway to heaven. And it's the same fact na pigsabi ni Jesus ngunyan kay Nathanael. Mahiling mo pa ngayon, Nathanael. Mabukas ngayon ang pintuan, kalangitan. Mahiling mo ngayon ang nagsasarakat na anghel, nagbababa. What is the meaning of that? Ang kinaban, kung gugustuhin ta, konektado sa langit. And how is that possible? Ninuli po, takitagabos nagpapangadyi bilang simbahan. Kaya itong napapariwara, habo magbago, maybe because of our prayers and the prayers that we offer, that we pray, we say, pinapadarada po yan sa mga angheles.
bako na po na email o letter o ano pa man na komunikasyon, kundi mga angheles. And you know naman how the Spirit works. Sa isip lang siguro, nagko-communicate na si God with the angel. How we wish ganun din tayo. Naintindihan to si angel. Nababasa ta ang kanilang sinasabi. But that can happen kung kita nasa state of grace. Kung kita tunay na uya sa mahal na Diyos. Tanawan pa ang pagkakaiba. Sabi niya baga, mag-i-star ako sa indong puso. Kamo mga templo ang Espiritu Santo. Kaya lang, dahil naman nakakamiti yan, from time to time, yan sa kasalan, yan sa lang pag-isip, kung ano-ano pa pong mga forms of evil. Kaya, di po nagdadanay si God sa satuyang puso. So, tabang kaning mga angheles na ini, sa inyong magpangadyi, we can always pray the prayer to the guardian angel. They're still part of this spiritual world. Ini man po ang mga paraan, tanganing kita ilikay sa ano man na tukso, ano man na kasalan. Sa paaykan sa mga pangadyi, kita ilikay sa ano man nakatibaadan. Idinudulot niya mo ang araw Pamiwi ka mga tugang, tanganing sa kuwasin sa hindong atang, maako man lugod kan Diyos sa mga makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami nagpapakumbabang nagaarang, nagdudulot sa imo, kan mga sakripisyo nin pag-umaw. Tanganing an idinulot sa atubang kan sa imong kalangkawan, magkanigong ako on man, hulikan paglingkod nin mga angheles, sinwarasan na mag-uswag para sa mong kaligtasan, nuli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sin nakakaligtas. Danay sa minsan sa iyan magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos sa makakamanadaing kasagkoran. Asin day maguntok sa pagharubay sa imo na sa saindang mga arkangheles talaga nagbabalik sa imong kadakulaan ng kamurawayan na inaumaw sa imo kan mga hangang ang angheles. As inulita sinda orog kamaninigo tamay dakulang kagayonan, ikang makakaman nagpailing sa dapat paurogon sa gabos
huli ki Kristo sa mong kagurangnan, uli sa iyan kanghilesan nagsisilibrar, kan sa imong kadakulaan sa inda, nagsasabi kaming magsamba sa kaugmahan, kaiba ninda sa tingog nin pag-umaw, nagsasabi, Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Paladalan Minaliglig, sa ngalan kan kagurangan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. kagurang dani kanagadan banal, burabo din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami pabanala kanambon sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, kan siya sa rugaring na buot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binaakini, asin tinaos sa iyong mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuayaman kang kalis, singgirare na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kaini, taineng kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kan pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sagod na ikahamagdato. Kaya kami nagrurumdum sa iyong pagkagadan, sa pagkabuhay liwat, nagdodolot sa iyong kagurangnan, kining tinapay ng buhay, singkalis, singkaligtasan, nagpapasalamat, at pinapagkanig umong magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahira kami, nag-aarang, na kami nagpapakinabang hawak asin dugo ni Kristo. Pagsararoon ka ng Espiritu Santo, girumduma kagurangnan, sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong Obispo, si Joel, singkang gabos na klero, siring man giramdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na itong mga pinapamibi sa misang ini, sinang gabos ng gadan, dangan ako asinda sa liwanag sa imong lalawgon. Kiraki kami gabos, nabibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria Virgen na inakan Diyos, San Jose, sayang esposo, San Judas Tadeo, sin mga banal na santos, na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay, na daing kasagkoran, mag-umawa sa pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesucristo, huli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos, amang makakaman sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang kabos na kagalangan, asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen.
mga nakakaligtas na tugon, simpinatuod kan Diyos noon ang kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang bot mo sa daga, ninsiring sa langit. Sa mong kakanon sa araw-daw, itaw mo sa muya-ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warason sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan ngan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Huli ta sa imon kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan, sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan ka na nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Haray pagilingan sa mga makasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan. Asin ba pagkanigwa, siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, kanang bubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninaw ka na sin pagkawat nga kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo kan tandaan ning katuninongan. Peace be with you. Peace. Tugang uyan sa tugagarang na Yesu Kristo, nag-uumaw sa mga angheles, bantang sila nagbabantay sa tuya, nililikay kita sa mga katibaadan. Siyang kodero kan Diyos, nagpapara kan makasalan ng kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag, mauumay. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na dahing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya.
Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaming pinakakan kang langit na natinapay, mapakumbabang nagaarang sa imo, na kaming pinatibay kan sa imong kusog, magpadagos na makusog sa dalan ng kaligtasan sa imong bod na pag-antabay kan sa imong mga angheles, suli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. ikan mga pamibi, Sanudas Tadeo, asin mga Arkangeles, Miguel, Gabriel, Rafael, kamo bendisyonan sin sa inyong mga mahal sa buhay ng Diyos na makakamanang Ama, Anaki, asin Espiritu Santo. Amen. Dinutan ng Banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father. One take to the silence is gifted.